Na sidroe teungku geusampaikan khutbah watée uroe raya haji, watée Idul Adha. Geupeugah lé teungku nyan lam khutbah, "Nyoe tasie keureubeuen leumo nyang paleng gét, leumo nyang paleng tasayang. Meunyoe kaméng, kaméng nyang paleng gét, kaméng nyang paleng tasayang. Meunyoe na limong boh kaméng teuk, nyang toh nyang paleng tasayang, nyan keuh tasie keureubeuen." Rupanya hai teungku ka lheueh khutbah ka hana geuwoe ju. Duek-duek di meuseujid peugah-peugah haba siat, ka trok jamé, ya umat jaroe macam-macam. Aneuk geubeudôh iwoe ju rumoh. Ban troh keudeh rumoh, teuingat abah ayah meunoe watée geusampaikan khutbah di meuseujid, geuyue sie keureubeuen nyang paleng gét, nyang paleng tasayang. Ikalon teuk kaméng gasi limong boh rayeuk-rayeuk di rumoh, icok teuk nyang paleng gét, nyang paleng sayang, nyang paleng rayeuk, nyang paleng teumbot. Nyan jihôi bang laju, jihôi keuluwarga, ngon jak aju, geutanyoe tawoe u meuseujid, nyoe takeureubeuen, idrop kaméng laju, oh nyan nyang paleng gét, oh nyan ikeureubeuen ju isie. Ban geuwoe ayah ipeugah, "Hai, keupeue tasie kaméng nyan?" "Ka meunoe ayah peugah." Jadi neukalon lam peujuangan. Lam peujuangan nyan meunyoe gohlom na lawan, peuplueng beudé meusaboh nyan. Meunyoe gohlom na lawan, jak seutôt musoh. Watée ka na musoh, watée ka trok bak sagoe, klik, atawa plueng, atawa meunyeurah. Nyan tabiat asli. Jadi keuh mandum pada peujuang. Kadang-kadang dalam peujuangan itu akan timbul pengkhianat, akan lahé pengkhianat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe bak keuseumpatan nyoe lôn tuan nak sampaikan bacut, ureuëng watée trok bak sagoe nyan deuh iteubiet tabiat asli. Nyang lôn peugah, walaupun seucara lahé takalon ureuëng seolah-olah sangat santun, sangat sopan, peunoh deungon tata krama, peunoh deungon ilmu peungeutahuan, tapi óh ka keupepet, óh teuka bak sagoe, nyan tabiat asli iteubiet. Jadi maséng-maséng ureuëng, maséng-maséng bansa, nyoe na tabiat maséng-maséng. Na karakter maséng-maséng, na keupribadian maséng-maséng. Nyang keupribadian nyan berbeda, laén bansa, laén suku, dipengaruhi oleh adat istiadat, dipengaruhi oleh kebiasaan-kebiasaan, dipengaruhi oleh peradaban manusia bak saboh teumpat, maka akan lahé tabiat sesuai dengan karakter pakiban ureuëng nyan dibesarkan. Jadi, syedara-syedara lôn nyang hadir lam pertemuan nyoe, nyang lôn peugah bak uroe nyoe adalah, apabila sidroe aneuëk dibesarkan rayeuk dalam lingkungan gasa, dalam lingkungan hana adab, nyan watée rayeuk aneuëk miet, iji gasa cit, iji hana adab. Neukalon teuk, tatkala sidroe aneuëk miet rayeuk dalam lingkungan peugah haba kah kée. Nyan watée ka rayeuk enteuk peugah haba kah kée cit. Aneuëk miet teubiasa watée ubeuet peugah haba droe kuh. Nyan watée peugah haba ngon ureuëng tuha nyang jiôh leubeh tuha dari jih, teukheun droe kuh cit. Jadi, keubiasaan tadidik aneuëk miet nyan mempengaruhi karakter aneuëk miet watée rayeuk. Jadi, meunyoe iéleumé nyang na bak sidroe ureuëng, gohlom teuntée, ya. Deungon iéleumé, walaupun iéleumé gobnyan le, adakala iéleumé donya, adakala pih iéleumé agama, nyan bisa mempengaruhi karakter. Iéleumé hanya sekedar untuk tôb sagai. Tabiat asli nyan akan jiteubiet bak sidroe ureuëng manakala kondisi ka keupepet. Jadi, lôn peugah meunoe. Kadang-kadang geutanyoe meunoe, geutanyoe ureuëng meuiéleumé, ureuëng na peungeutahuan. Kadang-kadang peungeutahuan nyan cuma hanya sekedar peugah keu gob sagai. Meunyoe bi peungajian peugah nyoe salat duha, nyang salat duha gob. Meunyoe peugah nyoe tahajud, nyang tahajud gob. Na saboh cuntoh meunoe. Hanya peulajaran. Na sidroe teungku geusampaikan khutbah watée uroe raya haji, watée Idul Adha. Geupeugah lé teungku nyan lam khutbah, "Nyoe tasie keureubeuen leumo nyang paleng gét, leumo nyang paleng tasayang. Meunyoe kaméng, kaméng nyang paleng gét, kaméng nyang paleng tasayang. Meunyoe na limong boh kaméng teuk, nyang toh nyang paleng tasayang, nyan keuh tasie keureubeuen." Rupanya hai teungku ka lheueh khutbah ka hana geuwoe ju. Duek-duek di meuseujid peugah-peugah haba siat, ka trok jamé, ya umat jaroe macam-macam. Aneuk geubeudôh iwoe ju rumoh. Ban troh keudeh rumoh, teuingat abah ayah meunoe watée geusampaikan khutbah di meuseujid, geuyue sie keureubeuen nyang paleng gét, nyang paleng tasayang. Ikalon teuk kaméng gasi limong boh rayeuk-rayeuk di rumoh, icok teuk nyang paleng gét, nyang paleng sayang, nyang paleng rayeuk, nyang paleng teumbot. Nyan jihôi bang laju, jihôi keuluwarga, non jak aju, geutanyoe tawoe seumeujid, nyoe takeureubeuen, idrop kaméng laju, oh nyan nyang paleng gét, oh nyan ikeureubeuen ju isie. Ban geuwoe ayah ipeugah, "Hai, keupeue tasie kaméng nyan?" "Ka meunoe ayah peugah, nyang paleng gét takeureubeuen." "Ka nyan lôn peugah keu gob." Nyan ban. Nyan ban agama. Ha, jadi kan, nyoe lôn peugah laén. Nyoe sesuai dengan karakter. Ye lôn peugah kan, nyan sidroe ureuëng teungku watée geupeugah bab seudeukah. Jadi, itanyong lé panitia, "Hai teungku, nyoe padum seudeukah?" "Hai lôn ka lôn peugah, peue lôn jok malam." Ha, ji ureuëng laén hana geupeugah, lakée jok geujok, "Mai lôn ka lôn peugah, lôn peugah, lôn jok lom." Nyan ban. Nyang keujeuet agama tabeuet sabe. Jadi, kadang-kadang peungeutahuan nyoe hana keu gob teuga. Jadi, hana bisa membentuk karakter. Jadi, lôn peugah meunoe. Teuntang karakter. Walaupun nyoe anekdot. Anekdot, kan? Kisah lam geutapui. Jadi, na ureuëng jak lam geutapui meukat kacang. Teungoh geujak meukat kacang, ureuëng meusab-sab meugilho teuk aki ureuëng Jawa. Iteubiet darah bak aneuk aki. Geukheun lé ureuëng meukat kacang, "Maaf, Mas ya." Iseuôt lé Jawa nyan, "Ya, maaf, aki ka teubiet darah." Tapi nyang ban karakter. Jak ju lom. Meugilho aki ureuëng Aceh. "Peumeu'ah teungku boh?" "Peumeu'ah ma keu, ka geugilho aki kèe, lakèe meu'ah." Nyan karakter beda. Jadi karakter membentuk kepribadian. Berarti watée troh ka bak sagoe, nyan karakter ka teubiet. Nyan na kisah laén. Na ureuëng tanyoe geukeureuja di Inggris. Jadi bak geukeureuja di Inggris, geuék moto, punya ban moto bocor, geupeudong di moto, yue tampai, na awak Inggris teungoh tampai ban moto. Jadi aléh pakiban bak cungke pelak, nyoe haba jameun. Pelak moto mantong cungke watée tampai. Aléh peue nyang ipo, aléh ban nyang ipo watée nyan aléh pelak. Ikheun lé Inggris nyang tampai ban moto, "Sorry mas, sorry mas." Peue sorry-sorry, geupeuduek juga nyan, geupeuduek bak iseueng. Nyoe barô siri geukheun. Jadi, ka ilakée meu'ah gob, nyoe tetap tidak bisa memberikan kemaafan. Pakon? Karena memang karakter geutanyoe Aceh gata. Jadi, karakter nyoe iteubiet watée ka keupepet, watée trok ka bak sagoe, nyan deuh laju tabiat asli. Meunyoe nyang kuat teumeunak, kuat teumeunak, nyang kuat ceumarot, kuat ceumarot, nyang kuat klik, kuat klik. Nyang kuat plueng, kuat plueng. Jadi meunan jih. Jadi kalon dalam perjuangan, lam perjuangan nyan meunyoe gohlom na lawan, peuplueng beudé meusaboh nyan. Meunyoe gohlom na lawan, jak seutôt musoh. Watée ka na musoh, watée ka trok bak sagoe, klik, atau plueng, atau menyerah. Nyan tabiat asli. Jadi, ka mandum pada pejuang. Kadang-kadang dalam perjuangan itu akan timbul pengkhianat, akan lahé pengkhianat. Itawoe keu tabiat asli. Jadi, kadang-kadang meunoe, sikap gata, sikap biadab, karakter nyang hana gét, kadang-kadang tidak bisa ditutupi dengan ilmu. Jadi, nyang lahé kadang-kadang ilmu nyoe kan, tabiat asli han tutôp ngon ileumé. Kadang-kadang secara lahiriah, sigohlom trok bak sagoe, sigohlom geupepet, nyan ureuëng bicara akhlak, bicara sopan santun, bicara ilmu pengetahuan. Tapi watée ka trok bak sagoe, adakala dia seorang ulama, adakala dia akademisi, watée ka trok bak sagoe, kiban tabiat asli. Meunyoe tabiat asli galak teumeunak, nyan kheueh teubiet ju kata-kata teumeunak nyan biasa. Nyan hana geuanggap hal-hal nyang aneh. Jadi watée trok bak sagoe ureuëng, nyan jiteubiet tabiat asli. Jadi meunan cit neukalon teuk ureuëng, pakon gobnyan ladôm ureuëng kan, kondisi ekonomi murat-marit, sangat miskin, tanggong jawab le, tatkala diberikan kepercayaan di ureuëng laén kan, padahai beuhana peue geupajoh, meunyoe hana geulakée idin bak po han geucok, pakon tabiat jujur muncul. Meunan cit ka teungku, ka teungku pesantren rayeuk, tapi apabila memang nyan karakter watak peuzina, aneuk miet dihamili. Karena takalon, tadeungoe informasi macam-macam kan, tadeungoe bak media, tabaca bak berita kan. Jadi na nyang lagée nyan, pakon nyan tabiat asli. Jadi nyoe kheueh nyang lôn sampaikan bak uroe nyoe, watée ureuëng ka keupepet, nyoe toh tabiat asli. Jadi ureuëng geupeugah kadang-kadang hareuem riba, hareuem riba, tapi gobnyan cok cit péng. Jadi pakon tabiat asli troh bak gobnyan nyan. Jadi nyoe kheueh nyang peureulée taawasi sebenarnya. Geutanyoe harus berhati-hati supaya tabiat asli nyoe kadang-kadang dipengaruhi oleh iblis. Jadi sifat manusia, watée ka meutrok bak sagoe, nyan deuh tabiat asli. Peu kheueh nyan ureuëng carông atawa kheueh ureuëng hana carông. Nyoe lôn peugah sagai keu peulajaran bak geutanyoe, supaya tabiat asli, meunyoe tabiat asli nyoe gasa, meunyoe tabiat asli nyoe ulok-ulok, meunyoe tabiat asli nyoe hana gét, tausaha tapeurbaiki. Nyoe kheueh tugas risalah Islam nyang geuutus lé Allah Subhanahu wa Taala bak Rasulullah sallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja lôn geubangkitkan untuk memperbaiki budi pekerti dan akhlak yang mulia. Jadi tabentuk karakter, tabentuk kepribadian, tabentuk watak, tabentuk peradaban, tabentuk budaya sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.